karbi khe ka chinghon karbi jutang ka chinghon karbi lamet lam chong ka chinghon karbi ara do anaphan nili mukrang be kiar hin penal tum phan ningkang sama kadom bajir lo kadom lasi ile tum kachini ne tum dolang ile tum karbi khe tum setame khe alunjir do tanglo pudam senang areng ke lokalam ben polotang te karbi national anthem ile tum arjulong laswang bong bel tum karjulong ke lalo itum la indiang dang pi phan mate indiang dang alun mate ala so alunjir bang kalalo jana gana pula son thak thak sil tum karbia khei tum satami alunjir do tanglo la sila bang so alunjir ka paklang lake ningkan surhini ra krep phon ningkan karbi khei achong mai pipu hala bang so mai la dipu joysing dolo auditorium long se ke padolo la sa hala dak sila bang so alun peklang pen hadak cerai pon sila bang so alunjir hello tum khei lunjir lo pu hala so cerai pen sila bang so alunjir piniar nianta rar tum lun bom lo karbi tum lun bom lo bonta inut bahini tum kachini ni tum tulang la sila bangso ala marjan penal tuan pachini ban sei paklang lo la sila bangso alun ke tok la ke ele tum kaching honai non ke do bom karbi jutang song long amai phulo ake hai chondro sing cru sila bangso alun ke tok la pen ke ati ot kipi la ke ake hai jorsing besi la bangso ati ot kipi la sila bangso alun bang ke khe alun jir lo ele tum la si along tina mai jitami kijur hut ke lun nangji pusala bangso hut tame kaci parai pon la puson sini le arjudun long lasi la bangso luna bangke nona bangke ke ong dung tum karjulong le dokok lang pon sini li nona bangke la bangso ala marjan long motani li rot pon kong pola pen jong si ke nangji pulo tang te nang le tum setame nilong nang hang lu pulo tang te nili anumbora bangke do tum do lasi jong si nangi pulo te nilong na haing non la bangso audio same long ik pon ala tu lasi non nili la bangso lun rot ik pon ala tum ta arju kha la pu arju bom na de rot pon kong pon nili la hello lun ke la hello don marle tu malun bangke salun dingo kali minute hini anda pleng play minute sira achi tim boleh puda choklo la sila bangso lun kado ka bes tame arju nangji thek nangji la pen ilitum kenang sot amai huda bangke lun nangji pusi ilitum ke thek ding tamane la bangso alam ke pangdak bonlo la si la bangso alam the bang ar sik pik pik la si la bangso alam the kachini ya panal tum karju kenang sot la si jong si kenang sot pulote la bangso lun nililong pen long pon iji la hello la si pini la bangso ala marjan benal tu pachini kang tung bang lalo ile tum karbia khei tame itum khei alunjir do tanglo silan velo pini ke kijut si nala tum kadok we phantame nilhin pen kardom chi pajir lo kardom